सद्गुरु भगवान की जय। सच्चिदानंद भगवान की जय। So, any more questions, or we shall go to our old subject? 以前のトピックの続きをいきますか、それとも質問を受けますかと言うんですけど、Yesterday's morning, you said karma, God's karma, human karma, animal karma. So we are not clear. Not clear. Yes. Mind you are thinking of. The comparison of mind. You see, when the mind perceives something, any object, object of sense, it collects an impression and stores it in the subconscious mind. 物を知覚するということは、その外界の何かですね、知覚されるものがあるわけですけども、それを知覚するわけですけども、知覚した印象が潜在意識の中に蓄積されていきます。Subconscious mind is just like it is mind, but it is subtle mind. Subtle mind. 潜在意識というのは潜在意識というのは心なんですけども、普通の心よりはより精妙な心です。It is just like an impression. See, now I'll do it here. Here also there is impression. 今これ反対側で書いたんですけどね、これなんかこう少しこうありますよね。こういうのインプレッションって言います。Impression. 印象ですね。印象が。It is. This is mind, and this is subconscious mind. こっち側に強く書いてあるのがマインドで、後ろに残っているこの印象がサブコンシャス。潜在意識。Same paper. 同じペーパーです。It is in one paper only. 一つのペーパーですけども、裏の方にこう残っていく印象を潜在意識と言います。It is not other than the mind. でも心そのものなんです。So, all these impressions are collected and they never die. そして潜在意識の中に蓄えられた印象というのは消えることがありません。They can only die if you put fire of knowledge. もしその潜在意識の中に蓄えられた印象が消えるとしたら、それは知識の火に焼かれる時だけです。Knowledge is, in one sentence, no world, there is only truth. 知識、または知恵という知恵の光、知恵の火というのは、世界は存在しない。世界は存在しない。それがそういうことです。And experience of the knowledge is real knowledge. そしてその知恵ですね、世界は存在しない。それだけが存在する。And simple. それを経験することが本当の知識、ノレッジなんです。And simple knowledge is relative knowledge. 普通私たちが言う知識というのは比
較対象、比較によって、関連性の中で、学んでいる、頭で考える知識です。If the experiential knowledge is not there, the impressions never die. もしそういうその知識というものを経験されなければ、自分が経験しなければ、潜在意識の中に蓄われた印象というのは決して消えることがありません。And they cannot keep quiet also. そしてそれはその潜在意識の中に蓄えられた印象というのは黙っていないで常に自分を動かしています。So what to do? どうしましょうか。The nature of the world is to multiply. この世界の法則というのは増え続けるというのが世界のこの創造された時からの法則で増え続けていく。Everything in this creation has a tendency to multiply. この創造という世界は増え続けていくという傾向を持っています。Do you want not to have any progeny and your family ends by yourself? Do you want so? No. Never. だって私が Nobody wants. 私の家系が私で途絶えて子孫がないことを私は望みますかっていう、もうこれで途絶えることを望みますかって言ったら、やっぱ私はやっぱりその後継者ができて家系がつながっていく、種がねつながっていくことを望みます。If you have $100, you want to make it 1,000. 例えば100ドルを持っていたら1000ドルにしたいと思いますか。 If you have 1,000, Yeah. you want to make it million. もし1000ドル持っていたらそれを100万ドルにしたいと思いますか。 Sati sahasramichati, sahasram lakshmihate. Everywhere. 100 wants to become 1,000, 1,000 wants to become million. The tree wants to become 2 trees wants to become 4. 1本の木は2本の木になりたい、2本の木は4本の木になりたい、100を持っている人は1000を持ちたいという全てのものはそうやって増え続けていく傾向があります。Even in the plants, in the insects, birds, animals, human beings, everybody wants to multiply. 植物でも鳥でも虫でも全てのものは増え続けたいと思っています。So the impressions want to multiply. そしてその印象が増え続けたいと思っているんです。So whenever they get favorable situations or conditions, they want to multiply. その潜在意識の中に蓄えられた印象というのが、それに好ましい環境が条件が生まれるとそれが出てきて増え続けていくんです。 Just as the seeds, when they get little water, heat and soil, they want to sprout and become a tree, and then more fruits, more seeds. ちょうど種に水分と太陽の光とそういった条件が揃えば木が大きな木になってたくさんのフルーツを実をなせるように、そういった好ましい条件ができてきたらその潜在意識の中の印象というのは増え続けようと思っています。Example, suppose you have come to India, you have seen Himalayas and Ganga, you liked it or you didn't like, never mind. But whenever you have some program for Hari Om Dadaji, please come. Whenever you get some information, somebody is going for tour,
then you will remember, oh, I want to go to India again. So, favorable conditions. You had a tour to India, Himalayas. If you get some information, somebody is going for a tour, then you will, those impressions, they will come to the surface of the mind and they will try to multiply. まあ例えば今このヒマラヤとガンガのところに来て、まあこれがとても気に入った人もいるし、まだ気に入らない人もいるかもしれませんけども、例えば自分の友達が日本に帰ってある時インドに行こうっていうことを計画していた。インドに行くの？私も行こうかなっていうその潜在意識に蓄えられたインドの経験っていうのが表面に浮かび上がってきます。You have eaten very good dosa in South India. Now, in Delhi, you are going somewhere in the market and you came across a very good hotel and there it is written South Indian Hotel. You read it. So now, your impression of South India, Chennai, you ate beautiful, delicious dosa. Now you will remember. Remembering means those impressions of old Chennai, old impressions, they were somewhere in the mind. And then when you have some similar situation, then those impressions, they come up to the surface of mind and they will try to multiply. インドの南インドの方で、美味しいマサラドサを食べたことのある人はニューデリーの街を歩いていてホテルにですね南インド料理っていうのを書いてあるとでもそこでマサラドサのこう思い出してマサラドサ美味しいマサラドサがここで食べられるかもしれない昔食べた南インドのことが浮かび上がってくるということはそのことは心のどこかにしまってあったんです。マサラドサを食べたという印象がしまってあったわけです。And you will try to enter to hotel and order for dosa. And then it multiplies. そしてレストランに入ってですね、マサラドサを注文して、マサラドサが好きになって、どんどんそういうマサラドサが好きになって食べ続ける、増えて、そういう経験が増えていくと思います。When that impression is fructified, that means multiplied. Fructified means multiplied and gets strengthened. Again it will multiply when in future it gets favorable or similar situations. そうやって、心の底に蓄えられたそのマサラドサを食べたって美味しい経験がですね、レストランに入って注文して、これからまた未来にですね、そう何度もそうやってその経験が繰り返して出てくるわけです。And where do the impressions stay? Where do they remain? Of course, in subconscious mind. But where? How? でもその美味しい経験、食べたものを食べたって美味しい経験、印象というのはどこに蓄えられているのか。もちろん潜在意識ですけども、潜在意識にどうやって蓄えられているんですか。It is just like a book. See? All the words are here. When I heard the word tendency. Then I will search. Then tendency will come up. It is there. It comes to the surface of the mind means it comes front. 例えばこの辞書の中にはたくさんの文字があります。で、例えばテンデンシーっていう言葉を聞いたら、テンデンシーかって、その時にテンデンシーっていう言葉がこの、辞書の
浮かび上がってくるわけです。 There is a law, うん natural law. うん Birds of same feather gather together. うん Birds うん of same feather いやいや gather together. 同じ羽を持った鳥は一緒に集まるというふうな言葉があります。 You are a いい Japanese. です。 If you meet some Japanese, うん see some Japanese うん in Rishikesh, うん you will go to him うん and talk to him. 例えば日本の方がですね、リシケシュの町で日本人の方に出会うと、日本人同士こう集まってきます。 Once I went to Bangalore うん and in railway station, うん I saw うん some Pahadi boy. マリーボーイ。 Yes. う Then, oh, I was eager to talk to him. んまあ、パハリーボーイっていうのはよくわかんないけど、多分故郷の人だと思うんですけども、バンガロールの駅でその人に会いました。故郷の人です。でもその人とお話をしたいと思いました。 So similarity うん come うん together. 同じ同質のものはより集まるという性格があります。 There is う a natural attraction. ん They come together. 似た者同士が集まるという傾向があります。 So う the new impressions, ん what you get, うん they try to go to old impressions stored in the subconscious mind. New impressions. Yes. You have seen, Yes. oh, it is South Indian hotel. いやいやいや。 So in the South Indian this, it will try to find out and get together. 例えば新しく例えばホテルで南インド料理があるというのね、それが古い記憶を呼び覚ますわけです。 And they get together, それが they try to multiply, それが一緒になって増え続けていくわけです。 and multiplication means strengthening. で増え続けていくというとその印象は強くなってくるということなんです。 And this is the process go on everywhere, forever and ever. そしてそういったことが、永遠に続いていくんです。 This is a natural process. これが自然の法則です。 Now, all these impressions, say a group of impressions, they are ready to fructify. まあ、そういったこう、集合されたまとまった印象というのはいつでもそれが出てきて働くように準備をされているわけです。 Fructifying means multiplying. 増え続ける準備ができています。 Now, if they get favorable conditions, Yeah. then they will try to multiply. その潜在意識の中に蓄えられている印象がそれが発芽するに好ましい条件ができると出てきて増え続けます。 For example, now the winter season うん comes. うん Now, it is time for wheat crop. Wheat. クロ Ah, ウィートクロ yes. No, winter season is coming. Yeah. Winter is coming. coming. Yeah. Yes. Now, in the hills, Yeah. the paddy is harvested. Yeah. And now, slowly they will make the land ready. Yeah. And after a month, Yeah. the Wheat. time for wheat comes. いや今はもう冬になるとですね、ライスを収穫して今度はまた畑を耕して今度は小麦を植える準備をします。 Month of November うん is favorable conditions for wheat crop. 11月は小麦を植えるのにいい季節なんです。 So all the farmers, they will bring out the wheat seeds. ですから農家の人たちはその小麦の種をですね今集めて、畑にまく準備をしています。 They will sow it in the field. そして11月になったら畑に種をまきます。 So in the same way, this our group of some
impressions. うん When they are ready, the ready means they get favorable う conditions. ん They will try to multiply. うんそしてその潜在意識の中に蓄えられている印象がこうグループとなっていて、それがですね好ましい条件ができてきたらそれが現れて増え続けていくという増え続ける準備をしています。 Group means うん now the time うん for sowing うん wheat, うん mustard うん seeds うん and other vegetables, say radish and other carrot and cabbage, all these. Now is time for その集合された印象っていうのは例えば小麦をまかなくちゃいけないキャベツをまかなくちゃいけない大根の種をまこうそれから小松菜の種をまこうとかそういったことが一つのまとまった意識として、意識として潜在意識の中にあるわけです。 this is how you should understand the group of impressions. これがこう印象のグループです。 Now a group of impressions are ready to うんうん multiply. でそれが現れて増え続けようと準備をしています。 So when you sow seeds, うん where do you sow? You want to sow the seeds in the field. In the field, yeah. Without field they cannot multiply. うんうんうん So a field is required. うん例えば種をまくときには畑にまきます。畑がなければ種をまくことができません。 And its protection and fencing, protection and manuring and helping it to grow, いやいやいや。 all these are required. そして畑に種をまけばその種が鳥に食べられないように種を守らなくちゃいけないし、フェンスを作って動物が入ってこないようにしなくちゃいけない。そうやって畑を守らなければなりません。 Here, in our case うん of impressions, うん the field is a body. じゃあ私たちの場合ではその種をまく潜在意識の中にある種をまく畑というのがボディなんです。 The body is called the field. この肉体が畑です。 Kshetra kshetra gyayor jnanam jattad jnanam matam mama. This body is the field, and I am, Lord Krishna says to Arjuna, I am the sower of the seeds. そして私が I am the farmer. そしてクリシュナが言いました。 Aham bija 私が pradapita. 種をまいている農夫である。 I am the sower of the seeds. I am the farmer, and I create this body for crop. で私がこの畑である肉体を作り、植物を成長させ私が飼っているんだとクリシュナ神が言いました。 So the field must be ready. ですからそのためには体がなくてはいけません。 It is ready in the wombs of the mothers. 母の子宮の中で母親の子宮の中でもう誕生を待っているようなものです。 So now, when the field is ready, so the nature, the time, and it is the farmer, the highest authority. It allows the seed to be sown in the field. そして時が来れば好ましい天候条件が整えばファーマーが種をまきます。 And different types of seeds want different fields. そしてそれぞれの違った種がそれぞれの違った畑を必要としています。 You see, the cotton seeds, they are sown in black soil. 例えば
綿の種は黒い土の上に、を好みます。They don't grow well in hilly soils. They cannot get. こういうところの赤土の上では、綿の種は育ちません。Favorable conditions for field also is required. ですから、その種にふさわしい肉体というものもあるわけです。The paddy is grown in watery field. いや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 、Damp 稲はね、 field. 稲はですね、稲は水を含んだ土の上を好みます。And wheat doesn't want so much water. で、小麦は水があんまり水の多い土ではなく、水のない土を好みます。And the cereals, say horse gram, black gram, green gram, they are grown in winter and in dry field. そのシリアルは冬の間に乾いた気候、土の上で成長します。Now, our seeds are impressions. で、私たちのその種っていうのは印象です。潜在意識の中に蓄えた印象です。They want to multiply means they want somebody, some body. Bodies are required. その Field is body. 潜在意識の中にある印象が増え続けようと思っているんですけど、そのためにはボディが必要です。So different groups of impressions, they want different bodies. 体の潜在意識の中にあるいろいろ違った印象があるわけですけども、それぞれの印象がそれぞれの肉体を欲しています。That is how so much difference in beings, our living beings. ということは、この人間の中にいろいろな人間が、いろいろな種類の個性を持った違った人間が存在しているということです。The human bodies, the animal bodies. In animal also so many kinds. Buffaloes, cattle, 人間の体、 cows, 動物の中でも deer, 牛とか sheep, 鹿と goats, かヤギとかヘビとかいろいろな違った体があります。 tiger, lion, ライオンとか and zebra, and so many insects, 動 birds, 物とか、 so many kinds of bodies. そういろんな違った体がボディがあります。We say 84 millions of bodies. 8400万の体があると言われています。 So many bodies. And nature has all these bodies ready for crop そして自然はこの to multiply. 8400の8400万の体のそれぞれの中で、印象がそれぞれ発芽をさせようと思っています。 Now, when the impressions are ready, they will create a body according to the nature of the impressions. The body will be ready. その潜在意識の中にある印象というものがそれぞれが発芽するにふさわしい肉体を選んで出てくる準備をしています。 Suppose you are a male. Now you will have impressions different from a female. Yes. And always when your body is dead, those impressions of male will be stored, and again mainly you will have male impressions, and again you will have a male body.
私は男ですから男としての印象が心潜在意識の中にある。女性の人は女性の印象が心の中にあるわけ。そうするとこの今世においてその死んだ後も男としての印象は残りますから、ほとんどの場合来世生まれ変わる場合男になります。Sometimes, yes. I am coming to that point. いや今それについて話しようと思ってる。Never mind, never でどうぞ mind. 言ってください、言ってくださいって。There are some people who has male body, but Yeah. his heart is female, so I am coming to that point. I know what all questions should come. Yes. Then the impression is the karma. Little louder. Then the impression means karma. Is karma impression same? No, No. karma is gross, impressions are subtle. Subtle. Yes. Karma. This is karma. And yes, this is impression. This is, Impression, yes, yes, Yes. this is, this is karma. This is gross, visible. But impression, here is impression. So It is subtle. then karma makes impression. Yes, yes. See, the Yes, impression yes, yes, is. yes, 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 yes. So, now, some impressions, they are very strong. まあその印象の中には強い印象というのがあります。Very strong. うんうん If the impressions of a heart, you think of, you have a female heart, kindness and feeling for others, female heart, male body, but female heart. まあ男でもですね、ハートがとても女性的で、こうなんていうか優しさを感じるハートがあります。You may get a female body そうしたらネクストライフで次のライフは来世は女性に生まれ変わるかもしれません。or you may get neutral gender. There are some persons, they are not female, they are not male. 中性になるかもしれません。There are some people, they will be male, but they will act like females. 男なのに女性的なに振る舞う人ですね、行動する人。Anyway, the most impressive means most strong impressions are created at the time of departure. ああ。Change. Yes. Change. Yes. 一番強い印象というのはこの肉体を去るときにの印象というのが一番強く潜在意識の中に残る印象なんです。 Say you went to a shop, hotel. The hotel manager feeds you very nicely with so much love. But when you come out of the hotel, he fights for little money. So that departing time
When he fights for one pie, Yes. then Yeah. you come and you will never go to that hotel again. 例えばホテルに行ってですね、とってもいいもてなしを受けて、すごく素晴らしいホテルだったんですけど、ホテルを最後出るときにですね、ちょっとしたお金のことで口論をしてしまうと、その印象が強く残ってしまって、もうそのホテルには行きません。Now you came to ashram. I welcomed you so nicely, and whole 10 days I treated you so lovingly, and while going, I will quarrel with you, I will throw stones at you. So, which impression will you carry with you? 例えば10日間ですね、スワミジはここ皆さんを大歓迎して、とてもいいもてなしをして、皆さんを喜ばせても最後に帰るときにですね、口論をして石を投げてしまったら、どっちの印象を持って帰りますか？ Which impression will be strong? どっちの印象が強いですか？ Yes, throwing stones. Last impression is a powerful impression. 最後の印象が一番強い印象なんです。 At the time of changing. というのは、その次の時に変化する最後の瞬間が一番強い印象を持たがあるんです。 That we call departing. それが、出発する時の印象です。次の時に出発するね、次の生に出発する時の印象。So, our principle given in the scriptures, they say, at the time of death, whatever you think, that becomes very strong. ですから聖典で言われているのは、死ぬ時の肉体を離れる時の印象が一番強くて、それをもって次の生に生まれ変わると言われています。 So suppose at the time of death, I am thinking, oh, I kept so much gold and so much cash in my almirah. What will happen to it? I am going to die. What will happen to it? Oh, who will take care? Oh, it will be taken away by thieves. Oh, my children will not get it. Oh, others, they know, the neighbors, they know where is the key. My children, they are always with me in the hospital. What will happen to that wealth? 例えば死ぬ時にですね、私が貯めた財産財宝はどうなるんだ。子供たちはそれを置いてある鍵の場所しか知らない。鍵の場所も知らない。子供たちにそれが手に渡らないで、それは泥棒の手になって泥棒に盗まれてしまうかもしれない。そうやってそのことを心配しながら死んでしまうと、それが一番強い印象になります。 So, the impressions in the end means in the time of change or death will be very strong and it will drive you in the subtle world and it will take you to other world and give you other bodies accordingly. だから死ぬ時というのはチェンジする時の瞬間なんですけど、その時の印象が一番強くて、その印象が自分の来世生まれ変わる場所、ね、を決めてしまいます。We believe Yeah. and proofs are there. If a tiger kills a deer, the deer will become a tiger in next life. そう言われてるんですけども、例えば鹿がですね、ライオンによって殺されると、その鹿は次の生においてライオンに生まれ変わります。And if a tiger thinks of the deer Tiger thinks of the deer. Yeah. at the time of death, he will become a deer. そして逆にタイガーの方がですね、食べている鹿のことを考えると、
大生まれ変わる時鹿に生まれ変わります。 And there is another faith also, うん belief. うん If a deer is killed by the tiger うん and he thinks of the tiger うん and he will become tiger うん and the tiger will become deer うん and the deer tiger Mm. will kill the tiger deer. 今言ったように未来においては鹿の虎が虎の鹿を殺し鹿の虎が虎の鹿に殺されるということになるわけです。Understood? Yes, yes. The deer has become now tiger うん and tiger will become sometimes a deer. うん At that time this deer will become tiger Mm. and kill that うん deer だから自 tiger. 分がある鹿がですね A という鹿が B というタイガーに殺されたら自分が生まれ変わる時今度 B という鹿はタイガーになるわけです。でタイガーの方は鹿になるわけです。そうすると同じ今度タイガーが同じその鹿を食べられた鹿がタイガーになって食べた虎を食べます。 So nature うん arranges these coincidences. うん They will take place at similar time, same time. ですからこう自然というのは全てのことを同時に人間という形をとってちゃんときちんとアレンジしてくれている。そうかそうか Nature arranges all these coincidences. 人間がですね、動物を殺した場合どうなるか、あるいはまた動物が人間になることってあるんですか？ If a human being kills animals, Yes, so that animal becomes a human being, and human being becomes an animal. that is a kind of faith in our Indian イ philosophy. ンドではそれを信じられています。 So they say, そうです。 don't kill anybody. だから動物を殺すなって。 If you kill the ants, うん。 you have to become an ant, and the ants have to become human beings, and they will smash you. だからアリを殺せば自分がネクストライフで、アリになり、その殺されたアリは人間になります。 This also supports, this is supported by the law. Action has a reaction and equal reaction. If you beat me, I will beat you sometime or other. 撃たれたら打ち返されるというふうにアクションとリアクションはちょうど同じ量で釣り合いが取れています。 And this is arranged by the electronic machine, that is nature. これは自然界によってそういうふうにアレンジされているんです。 The nature is electronic machine. It is automatic. 自動的にそれを行ってくれています。 Yes. 今のことを考えると、例えば戦争してるじゃないですか。昔の戦争、日本人は韓国人、韓国人は日本人とか、インド人はイギリス人、イギリス、そういう感じで。 This is like history. If Japan invaded China, Yes. so China will invade Japan. Yes, yes. yes. Yes, だって。 History repeats it. 歴史を繰り返して。Yes. If you study the long histories of thousands of years, you will see these repetitions again and again. 歴史を見ると一つがある国がある国を侵略するとその国はまたある国によって侵略されるということを歴史では常に繰り返しています。 And now we come to the group of impressions じゃあ which are ready to fructify. その潜在意識の中に蓄えられているグループとなっている印象ですね。それはいつもこう発芽して成長して増え続けようと
These groups are mainly of three kinds. 大きく分けると3つに分けられます。 One is mixed, ミックス、うん、 mixed. うん、 One is pure good, ピュア、うん、 And- ピュアグッド、 pure good, ピュアグッド、 good, グッド、ピュアグッド、うん、 and other is pure bad. ピュアバーこのグループをですね3つに分けますね。1つは純粋にいいグループ、2番目は純粋に悪いグループ、3番目はそれの両方がのミックス混合、 Good and bad. グッドとバッドがミックスされているのが3番目、その3つに分けることができます。 So what do you mean by good and bad? でいいとか悪いということの意味は何ですか？ Good means positive ポジティブ、 and it is meritorious deeds. メリトリ Meritorious. アメリットがあるということですね。 Meritorious deeds. ポジティブでありメリットがあることです。 Merit. メリット。 Merit. うん What do you mean by meritorious deeds? 益のあることですね。害じゃなくて益のあるこ We have two kinds, と。うんうん bad and good. うん。 We think this bad and good you have to understand very thoroughly. うんうん Thoroughly you should うんうん understand. What is good and what is bad? うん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 。 You, you see, good is positive, bad is うん。 negative. ネガティブ。 And whatever helps you うんうん。 in achieving your goal うんうん is called good, うん positive, うん favorable. うん。 You can name it like this. え And whatever stops you うん or interferes in Mm. your Mm. achievement Mm. of the goal, うん or it obstructs you うんうん in the path of goal, achieving of goal, it is called bad, negative, or demerits. うんゲームですね。グッドとバッドを見分ける完璧な方法があります。グッドはポジティブであり、あなたがゴールに向かって目的を成し遂げようとするのを助けることです。人が目的に向かっていくことを助ける。それがポジティブです。ネガティブというのは、その人が目標に向かっていることを邪魔する。それがネガティブです。 In general life, we see who is a friend, who helps us, he is a friend, who obstructs us, interferes in our works, he is enemy. まあ、私たちの生活においても自分を助けてくれる人が友人であって自分がしていることを邪魔する人が敵です。 Enemy means negative, エニミーとはネガティブなこと。 friend means positive. フレンドはポジティブです。Understood now what is good and bad? Yes. Only something is good for me, can it be bad for the other person? Yes, yes, surely. There is no universal good, there is no universal bad. Everything is relative, comparative. 自分にとっていいことも他人にとって悪いことである場合もあります。だからはっきり言って宇宙にはこのいいとか悪いということはなくて全て比較対象になっていてその宇宙的ないいとか宇宙的ないいというのはありません。 Good for you, maybe bad for me. ある人にとっていいものはある人にとって悪いものである場合もあります。 I'll give you an example. Once I was about to go somewhere in a railway station. The ticket was made and given to me, and I came to railway station in Bhubaneswar.
Odisha. 僕は私はオリッサのねにいた時に私はもうチケットも買って駅に向かって家を出ようと思いました。 Some wonder took place. Wonder. そういうなんかちょっと疑問疑いが湧いてきたんです。 I had the reservation, so the compartment number and the seat number was given. いやいやいや、 I didn't see the train number. その車両も座席もその予約リザベーションしたチケットに書いてあるんですけども、列車の名前が書いてなかったんです。 Two trains were standing in one platform facing opposite sides. そのホームのですね、こっち側とこっち側に2つの列車が並んで待機していました。 Two trains facing this side and another this side, opposite sides, and in one platform. 一つのプラットフォームでこっち側に行く列車とこっち側に行く列車が止まっていました。 They have got also the similar time, そして同時に almost 1 minute this side, that ほと side. んど同じ時間に出発時間だったんです。 Same time they have to depart. 違った方向にですね、同じ時間に出発するよ。 And I came to the platform. I was hurrying. 5 minutes is there to leave for departure. So I entered into the other train and found out the compartment number and entered and found out the seat number and I was sitting like a hero. 5分しかなかったので、私は列車にすごい止まっている列車の一つの方に飛び乗ってですね、車両を見つけて座席を見てそこに座りました。 Fortunately, in that seat no other person was. でもその幸運にもそこのシートはですね、他の人のシートでなかった。 No other person was allotted. 誰もそのシートに来ませんでした。 I was sitting. 私はそこに座りました。 The train departed. それで列車は発車しました。 And when it crossed one station, I found where am I going? 一つの駅を通過したとき、あ、この列車はどこに向かっているんだと自分は思ったんです。 I thought maybe it will turn after another station. まず多分どこかの駅あたりでこう折り曲がってまた戻ってくるだろうと。 It didn't happen. でもそうならなかったんです。 I went about 200 kilometers 私は200キロも行ってしまったんです。 opposite side. 反対側に。 And then I had to get down. I was so doubtful. I am going somewhere else. もちろん私はそこで降りたんですけども、そこで途方に暮れてしまいました。 I got down and inquired. The people said, you have come in a wrong way. 間違ったところに来たよ。ここじゃないよと僕は教えてくれました。 Then I waited for another train to come. I had to purchase another ticket that was cancelled. そして私は別のチケットを買ってまた反対側から来た列車に乗って戻りました。 So this is called negative or bad or this is how you are obstructed to reach the goal. これが私が自分が行くこれがバッドなでネガティブなことなんですけども、それは自分が行く目標を邪魔することだったからです。 The train was going, but I am going in minus. I am going apart, far from my goal. 私はマイナスの方向に向かって、That is different thing. But generally what I say, of course I got some wisdom.
That is to see negative in positive way. もちろん私はそこでですね、そのネガティブな方向で、列車に乗ったわけだけども、そのネガティブの中にポジティブなものをもちろん私は見ました。 In that view, there is nothing negative. その中で見たそのネガティブな方向の列車に乗ってたんですけども、私はその中でポジティブな面を見たんですけども、それは本当にポジティブな We can see positive in negative also. 私たちはネガティブなそのものの中にもポジティブなものを見ることができます。 See the greatest wise man of the world, Newton. ニュートン。 Is, yes, he says, I have not failed 1,000 times, but I have successfully found out 1,000 ways which are not useful for me. Which are not useful ニュー for トン me. はこのような言葉を残しています。私は1000回も失敗したんではないんです。私は1000回ほど、役に立たない方法を発見したのですと彼はそういう言葉を残しています。 That is the vision of positivity, and a positive-minded man never thinks anything negative. Everything is positive. ポジティブな心を持っている人はどんなことでもポジティブに見て、決してネガティブな見方は決してしません。 The failure also, they say, there is a saying in English, failure is stepping stone for the success. 失敗ですらその成功に行くための一つ一つのこうステッピングストーンでこうなんていうの飛び石みたいなもので、その石の上を失敗というものを積んでいけば必ず成功するということで、That is different. We can see positive everywhere, but that is not our topic. Our topic is what is bad generally and what is good. でも私たちのトピックは、一般的に何が良くて何が悪いかということがトピックなんです。We have every being will have qualities, behavior, qualities. 私たちの中にはいろんなクオリティですね、いろんな質の性格が私たちの中にあります。These qualities are two types, one is negative, one is positive. で、大きく分けるとネガティブなクオリティとポジティブなクオリティがあります。The positive qualities are called divine qualities. ディバイン。 Divine qualities. ポジティブなクオリティ、性質は神聖なる性質と呼ばれます。The negative qualities are called demonic qualities. ネガティブなクオリティは悪魔的な質と言われます。So, these divine qualities, they always help you to reach the final emancipation, the goal of life quickly. その神聖なるクオリティ質というのは、私たちが最終的な解放、完全なる解放に向かうことを助けてくれます。The demonic qualities, negative qualities, they disturb you, they interfere you, they stop you, obstruct you in the path of your achieving the goal of life. そしてこのネガティブなクオリティというのは私たちの人生の目標に向かうのを妨げてしまいます。For example, the divine qualities are mercy, kindness, mercy, non-violence, helping others, sharing with others, serving others, and austerities or
uh, celibacy セリバシー、 or speaking the truth, うん、 righteousness, うん、 all these are divine qualities. このディバイン神聖なる性質とは慈悲、親切さ、それから、ノンバイオレンスね、非暴力、それから、人への奉仕、それから苦行、行ですね、行する、それから、なんていうの、貞潔っていうのかな、貞潔、要するにこう、たくさんの男が女を求めたりしない、こう貞潔というの、貞節ですね。それから正しい言葉をしゃべる。分かち合い。And the negative qualities, demonic qualities are disturbing others, 人のことを interfering 邪魔すること、 and killing, 殺すこと、 stealing from others, 人のものを盗むこと。 or any kind of disturbance, interference, lying, 嘘をつくことですね。ジェラス lying, ジェラス pardon, ジェラスジェラス、ジェラス、 jealousy, ジェラス、 yes, many are ジェラ there, ス。 jealousy and enmity, エニミティ、敵。 yes. How and why these are called negative qualities? How do they interfere in your progress? こうやって邪魔すること、殺すこと、盗むこと、嘘をつくこと、嫉妬すること、そういったことはどういうふうに人の目標を邪魔するんですか？ We shall discuss it, a very interesting subject. How they interfere in our progress and good qualities, how do they favor, how do they help us in achieving our goal quickly? これがとても大事なことで、例えば邪魔すること、殺すこと、盗むこと、嘘をつくこと、嫉妬すること、そういったネガティブな性質は人の目標に達するのを邪魔をし、逆に慈悲とか優しさとかサーブすることとか正しい言葉を正しくしゃべることとか、そういったグッドなクオリティは人が目標に向かうのを助ける。なぜそうなのかということはとても興味深い大事な話です。Generally, so we are sitting here for now, we are doing satsang or discussing something. Now, a child comes, naughty child, and he throws some stones here or ball, cricket ball, and comes and shouts. So what do you think? It is disturbing. Disturbing. And if some other person, we were sitting and our grandfather came, he also wants to help, wants to hear, and he is not a disturbing element, whereas the naughty boy is a disturbing element. 例えばここにですね、子供がボールとかクリケットボールを投げ込んでワイワイこう騒いで入ってきて、そしたらここで今講義をしているのがすごく邪魔をされます。でもこちらの方のようにこう静かにここで講義を聞いていれば、とても私たち逆に私たちが講義を聞くのを助けてくれます。 So similarity, from this we can understand, the similarity is called positive and dissimilarities
opposites are called bad or negative or disturbing. そのシミラリティっていうのは同じようなものっていうのかな、同じような行動に同じようなもの、同じような性質のもの、同じような行動のものっていうのはお互いに助け合いますけども、違う質のものが入ってくるとそれは邪魔をします。 So we are discussing something. いやいや、 Somebody comes う and he starts helping us ん、 and takes part in discussion. うん、 So he is helping うん、 hand. うん、 It is called positive. ポジティブや、 And why it is positive? Because similarity. うん、Same thing we do. So it is called positive or helping or favorable, whatever we say. Right, similarity. This is a key word, I think. Similarity. Yes, I understand similarity. Yeah, I understand similarity, Yes. but I write English Spelling. spelling. Yeah, Spelling, similarity. Similar, similar, similar. Similar. Yeah, yeah. Similarity. Similarity, シミラリティっていうのがポジ、シミラリティイコールポジティブなんですよね。Same, Yes. same, similarity. うん。 Similar, シミラー、あ、類似性、相似。 equal. うん。シミラリティ。同じようなものですね。そう、ここで記事のと相似とか類似とか同じようなものですね。例えばここで講義をしているときにこの講義を聞きたいっていう同じ質のものが入ってくれば講義はより聞きやすくなります。We have to understand technically テクニカル。 how, うん。 what is good うん。 and what is bad. だからそのグッド、何が良くて何が悪いかっていうのを実際こう実際的にね学ぶとしたらいいものとはシミラリティ、同じようなものになるというか同じようなものであるということがシミラリティ、いいということです。 Now we come to the mind. うん、じゃあ心に戻ります。Mind is a thought process. マインドは常にこういう思考の波です。 And 思考の thoughts, プロセスです。thoughts are only vibrations, waves. そしてそこに浮かぶ考えというのはそのバイブレーションです。 And these divine qualities うん or demonic qualities, they are different kinds of waves. そしてその神聖なる性質とその悪魔的な性質というのはこの波型が違うんです。 Understood Yes. now? ええ So in the mind, う when similar waves are created, ん they can flow easily うん and they can reach the goal quickly. ですから波型が同じような波型がずっと続けば早く目標に到達することができます。 If the opposite waves are created, うん they will clash with each other. でもこの波型に正反対の波がそれにかぶされば波と波が消し合って動きが止まってしまいます。 And the progress is hampered. そして、進歩がなくなってしまいます。 So, when we are trying to become universal and attain Godhood, which is one, ultimate one, then we have to be one with everyone, and that will lead you to oneness. 私たちが最終的にその、究極の真実に近づこうと思ったら私たちはあらゆるこの人と一緒にあらゆる人と一緒になるシミラリティ一緒になることが一番早くその究極のものに近づける方法です。 Suppose you are sick. Now I feel pity on you, and I came and served you, gave some medicines. This is called kindness or mercy or service
or helping others. うんうん All these are divine qualities. How it helps you? 例えば僕が病気になったとしたら、スワミジもその病気である私の気持ちを共有して、哀れみを持って薬を持ってきて、そして、私に薬をくれます、看護をしてくれます。そうしたらそれがディバインクオリティという神聖なる性質なんです。How it helps you? I recover very quickly. Yes, you recover very quickly. うんうん But what about me? うん It helps me. うんうん It is not helping you. だって病人は早く治って今言ったんですけども、病人を看護した人はどうなりますか？ I feel for you. うん That feeling is oneness with you. 例えばこちらが私に食事を作ってくれたり、こう薬をくれたわけです。それは一緒にワンネスですね。一つになったわけです。I feel your pain. Then only I want to remove your pain. 私のその痛みを共有したからその痛みを取ってあげようと思った、取り除こうと思ったわけです。Love is oneness. ラブはワンネス。ラブイコールワンネス。 Oneness. ワンネス。To be one. To be one. So it is becoming one with the other. If you go on loving everyone, serving everyone, then ultimately you are a universal being. ですからあらゆる人とワンネスですね。一つになること。そしてこの地球上このあらゆる生き物、石やあらゆるものと一つになること。それが究極の神様に究極の一つのものに近づくことです。So universal love brings you to the unity. You are one now. Whole universe has become one now for you. 宇宙的な意識は私たちをすべてのものとワンネス一つにして、私たちもユニバーサル意識と宇宙意識と一緒になる。一つのものになることができます。Now, in this way, these divine qualities bring you quickly to unity. ユニティ、統一ですね。そういうふうに、して、すべてのものと同一、一つにワンネス、一つになっていくことによって、宇宙的な統一体の中へ入ることができます。統一体かなUnity. Unity. And there is strength in unity, wisdom in unity, and unity is our final goal. そしてすべてのものが統合されたその世界の中が私たちのゴールです。Do you want Japan to be divided into 10 countries? 例えば日本がですね、10の Do you want? 国に分割されたいと思いますか？ Never. Do we want India should be divided into 10 countries? イン Never. ドが10の国に分割されたいと思いますか？私たちは思いません。 Nobody wants to be divided. 誰も自分の国を分割されたいと思っていません。 And really speaking, divisibility or multiplicity is cause for your problems and sorrow, suffering, multiplicity or divisibility. そういうふうに自分が分割されていくこと、または自分が増え続けること、それが私たちのcause for suffering. それが苦しみの元を作るんです。分けていっちゃうこと、分割していくこと、または増え続けること。And unity is cause for
all the strength, happiness, and ユニティっていうのを辞書でいくとね、単一、統一、一致すること、 and that is うん our うん、 aim of life. これが私たちの人生の目的です。 And that unity う is oneness, ん and that is Godhood. うん、このワンネス、ユニティが神様の性質です。 And divisibility うん or うん multiplicity うん is called world, うん and world is cause for suffering. そして、分割されることまたは増え続けること、それがこの地上世界であり、これが苦しみの元となります。 So when I catch this glass with 2 hands, うん I can raise it easily. うん If I catch it 5 fingers together, I can raise it, うん lift it easily. If I touch it with 1 finger, how can I use it? If I touch it with 2 fingers, it becomes difficult. When 5 get together, they lift it so easily. So unity, there is strength, and we can get pleasure. We can get real happiness in unity. And diversity is the cause for all the problems and sufferings. 統一、一致は力であり、言いますけども、分裂は悲しみのもとになります。 Cooperation. コーポレーション、 Yes. 一致、協力、一致イコール協力、 Feeling for each other. そして人の感情を共有し合うこ Helping each と、 other. 助け合うこと All these are divine これ qualities, それがポ positive qualities, ジティブクオリティ、 and they help us to reach the goal, unity, very soon. そして私たちがゴールに向かうのを助けてくれます。 And the other way, うん they disturb us. うん They don't allow us うん to reach the goal soon. それに関してそのネガティブなクオリティが私たちを Negative quality. 私たちがゴールに向かうのを邪魔します。 If I fight with you, うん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  do I feel oneness? だって私があなたと喧嘩したらあなたと私はワンネスを感じることができますか？ I feel go away うん。もう to create distance. 二人の間に距離を感じます。 So that is not helpful うん。 to achieve our goal. うん。 Now we have understood what is good and what is bad. 今私たちは何が良くて何が悪いかっていうことが分かったと思います。いいと悪い。 Now coming to our うん。 good impressions and bad impressions. そうじゃあこのいい印象悪い印象っていうことについてです。 This good and bad is very, very difficult words. グッドとバッドっていうのは意外と大変難しいことなんです。 We use it, うん but we don't understand to its depth. 何がいいか何が悪いかっていうのはものすごい深い問題です。 Now, if the impressions, group of impressions are totally good, they will select a body which will enjoy good things. 例えばその潜在意識の中にある印象がいい印象だけだとしたら、その印象はいい体を選んでこの人生を楽しみます。 Okay? That is called divine bodies. 神聖なる体。 Gods in heaven.
天国の神様のよう If you have done good things, な、 good deeds, うん then you will go to heaven うん and have a godly celestial うん body うん and you will enjoy your life in subtle world. そしてその神様のような体を持って神様のようにこの世界を楽しむことができます。 And I have told you, the gods we have in India, Indian philosophy, うん we have got so many gods, うんまあ、インドにはたくさんの神様がいます。 33 crores of gods, うんもう3 millions, うん millions. 何億何万100万以上何百万という神様がいます。 These gods うん are supernatural powers personified. うんそれは超自然的な力がそれぞれの中に宿っているということなんです。 Wind god, うん wind is a supernatural power. 例えば風の神様は超自然的な力を持っています。 Water god, 水の神様、 fire god. 火の神様。 You saw that day Yes. we put so many things into fire. このおととい、昨日かな、ファイヤーの中に、火の中にたくさんのものを入れたのを見たと思います。 Fire う god ん is supposed to be the mouth of all gods. うん It consumes everything. 火の神様というのはすべての他の神様を飲み込んで消化してしまうと言われています。 So when you put something into fire, it reaches all the gods whom you would want. 火の中に神様を投げ込めばその神様が火がですねすべての宇宙の神様を飲み込んでくれると信じているわけです。 Just as you put some food into the mouth, it reaches all the limbs of the body. 例えば食べ物を口の中に放り込めばその栄養分が体のあらゆる部分に染み込んで、伝えられ運ばれる All the limbs of the あら body. ゆる手足の隅々まで運ばれるのと同じです。 So when you feed the fire, うん fire means mouth. うんうん It consumes everything. だから It reaches all the gods. ですから火の中に投げ込めばそれが火っていうのは口なんですけどもその火が全部のものを消化してあらゆる神様のところにそれを運んでくれます。 Now these gods are powerful beings. うん So they enjoy うん supernaturally. 神様というのはもう超自然的な力を持っていますから超自然的に楽しんでおります。 What is called enjoyment? エンジョイメントって何ですか？ The president うん will have very beautiful car うん and some other protection. Protection means some military cars, some police cars, and assistants. So many will be all around, and he will be protected, Yes. and he will go without any difficulty. That is called enjoyment. エンジョイメントとは何かっていうとね、例えば大統領の車が行くときに警察の車とか軍隊の車とかいろんな車に守られていて、もう何の心配もなく大統領が車の中で悠々とこう行くようなもので、もう何の苦しみもなくて、そういうのをエンジョイメント。 Some commandos, コ commando, マンド。 yes, あ、いやいや、なんかこう、コマンドって何？命令をする。命令をするだけなんだ。 that is enjoyment of the power. これは、力のエンジョイメント。力をエンジョイし。 A powerful being only can enjoy. この力のある人がだけがこういったエンジョイができます。 A powerless being unable to enjoy. 力のない人間はエンジョイすることができません。
If some beggar comes in the way, 例えば小敷がですねそこにやってきたらですね、 the policeman comes and kicks him それで and drives him out of the way. そして、警察官が来てその小敷をですねどこかに連れて行ってしまいます、 Why? Because he is powerless. なぜならばその、小敷にはパワーがないからです So power is really enjoyment. だからパワーがないと楽しむことができません、 So in democratic countries, they fight for the post president, ministers, and they get power and they enjoy. ですから民主主義の国では大統領になりたいと思ってお互いにそのパワーを目指して戦っているわけです Now, our gods are supernatural powers personified, and they live in heaven. Wherever they are, we call it heaven. And it is a subtle world where one can, divine beings, they can enjoy their powers. 神様っていうのはその天国の中でこう自分いろんな神様がそこに現れて天国を楽しんでいるわけですけども、それからパワーを持って楽しんでいるわけです、And that is the effect of good deeds. Good deeds. それは神様が過去においてたくさんのいいことをしたからその結果としてそういったパワーが与えられているんです。 If you do plenty of good deeds, then you will enjoy, you will become a god and you will enjoy it. 例えば私たちが今世においてたくさんのいいことをすればパワー、来世はパワーを神様のようなパワーを持って神様になって人生をエンジョイすることができます。 And now coming to bad deeds. じゃあ悪い方に行きましょう。悪い行い。 If you have done negative deeds, ネガティブな troubling others, 他人の他人をですね And 困らせてばっかしいると、 causing difficulties, problems for others, 人の問題をね、こう人に問題を作って、ややこしい問題をね人の問題をこうかき回したりしていると、 then you will have to suffer. You have to suffer. 苦しまなければなりません。 So they get a body that is lower beings, that is animals, birds, insects, serpents, and trees, and all these. そうするとより低級な動物に生まれ変わらなければなりませんと、蛇とか虫とか木とかそういった低級な動物生き物に生まれ変わらなければなりません。 They have no freedom 自由がありません。 and they don't have intellect to 知性もないです。 do something good, 何かいいことをしようという知性もありません。 and they suffer. そして苦しみます。 From one angle, we can say this is hell. これは地獄とも言えます。 Of course, we have to see hell and heaven from other angles also. もちろんその天国と地獄に関してはまた違った角度からも見れるわけです。 Now, the gods are higher beings, and the animals and birds and other beings, they are inanimate beings, 神様っていうのは lower beings. 神様っていうのは高い存在であり、虫とか動物とかっていうのは低い存在です。 So, if you have got the group of impression, which is mostly bad impressions, they will create such bodies.
when you get うん a group of bad But- impressions yeah, ready yeah. for fructifying, あいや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  then you will have such bodies. I see. 私たちのその潜在意識の中でネガティブな印象をたくさん蓄えてしまうと来世はより低級な動物に生まれ変わります、 Lower bodies. うん And now coming to human beings. じゃあ人間になり人間にのことです、 It is a mixed type. 人間はそのいいと悪いの両方がミックスされているさっきの3番目の Yesterday I told うん you, うん human being is standing at the square うん junction. 昨日、人類はですねこの進化の過程のちょうど交差点に立ってると言いました、 This junction is うん good and bad mixture. この交差点の中でいいと悪いが混在しています、 Juncture うん or mixture, うん same thing. 混合混在しています、 So now, if you have got 50% うん good deeds, うん good impressions, うん and 50% bad impressions, うん they are together ready うん as a group to fructify, うんうん multiply. うんうん They want a body. They want also a body. うん So human body we can get. 例えば 50% のいい思い、いい印象とポジティブな印象と 50% のネガティブな悪い印象があったとしたら、それが発芽するとき人間の中に人間の体の中を求めて人間の体の中に生まれ変わります。 So there is a formula. 方程式があります。 Pape punye same kritva nara yonisu jayate. When the good and bad, meritorious deeds and bad deeds, sinful deeds, they are almost equal. They want to create a human body. いい思いと悪い思いが半分半分の場合は人間に生まれ変わります。人間の体に生まれ変わります。 Now in this human body, because you have got both the ways open, good and bad, now you can develop as you like, in a good way, in a bad way. Both ways are open for you. 人間の場合は 50% ずつ潜在意識の中にありますから、いい方にもできる、増やすことができるし、悪い方も増やすことができます。 And for gods, only good. Their door is closed. They cannot do any bad or any good more. They enjoy only. 神様の場合は 100% いいことでもう扉が閉じられていますから、これ以上いいこともできないし悪いこともできません。 5-star hotel. 5つ星のホテルです。 And the animal bodies, they are just like jail. 低級な動物的な体の場合は、牢屋の中にいるようなものです。 Suffering. And they have no freedom to do business. ビジネスをする自由がありません。 And human bodies, they have got all the freedom to increase, to progress in any way he likes. 人間の場合はいい方向にも悪い方向にもそれを発展させる自由があります。 Good and bad both way. 悪い方にもいい方にも。 This is why human body is rare and very valuable. それゆえに人間に生まれるということはとても珍しい。人間に生まれていることはなかなか生まれる体を持つということは難しいことであって恵まれた生なんです。 Understood now? Yes, yes.
So this is how your impressions they work out and they create new bodies again and again when the impressions are fully multiplied. でこれがその潜在意識の中にある印象というものがいかに増え続けて、それがまたどういう次の肉体をですね、肉体をどういう肉体に生まれ変わるかということの This body will drop down. この肉体はいずれ、It is just like a course of a class, a study course. Say you are studying in 10th standard, 1 year course. There will be some course to do, to study, and the timing will be 1 year. Sometimes in some other education they will have 6 year, a 6 months course, sometimes 2 years course. So the course is different. 例えばこれは勉強のためのそのコースですね。一つのコースを終わってまた次のコースに行くようなものなんですが、コースの中に6ヶ月のコースもあれば1年のコースもあるし、2年のコースもあるし、6年のコースもあります。でもそのコースが終わって次のまたコースに始まるっていうようなものなんです。So your body is timed. It is schemed. Just perfect course. This much work you have to do. それでこの私たちの体というのは、例えば何ヶ月間とか何年間とかそういうコースで初めからこう決まっているんです。Understood now? And now we shall see how to change it. Can one change it? それを変えることができるか、人間はそれを変えることができますか、できるかっていうこと。 I am supposed to live for 80 years. Can I live for 100 years? 私の体が80年でというふうに最初から決められていたら100年私は生きられるでしょうか。 Can I change it? 私はそれを80年という寿命を100歳にすることができますか。 Can I change the course? そのコース、何ヶ月か6ヶ月のコースを1年のコースにすることができるでしょうか。 This is one question. And the other question is, from this you can have a very serious and very mysterious, serious and very important understanding that you are the master of your destiny. 大事なことは、私は私の人生、運命のマスターであるということです。 How どうしてですか。 How you are the master of your destiny? なぜ私たちは自身が自分の人生の運命のマスターなのでしょうか。 This is the second question. これが2つ目の質問ですね。最初はなんか寿命を伸ばすことができるか。 How you are the master of your destiny and how you can change your destiny or not. そしてその運命を変えることができるのかできないのかっていうのが質問です。 Means if you are supposed to live for 80 years, can you live for 100 years? Can you keep up this body for 100 years? 例えば自分がもう80年しか生きられない80年の生涯だとしてこの生まれてきた人が
100歳に自分の生涯を変えることができるかという Please write down these two questions. こと、We shall discuss it in the evening. そのことについて夕方話しますので、自分の人生のマスターになるにはどうしたらいいか、自分の、運命は変えられるのかということですね。 Two questions. いやいやいや。 One is there any possibility of changing our destiny? That means to change our lifespan or to change the course of our life, the style of your life. Are you capable? Is there any possibility? And the second is how you are the master of your destiny. If you are master of your destiny, you can change. So these two questions are related with each other and yet different from each other, and we shall discuss these two questions in the evening session. Okay? Can you change your death? 自分の死を変えることができますか？自分の And how your life is measured? どういうふうに自分の人生の長さっていうのは What メジャ is ー the unity? ユニティ、 The unity to measure. うん How? What is the unity to measure a life? Unity. See, スケールか。 how do you measure the い distance? やいや、スケールっていうスケール。 Meters, メーターで kilometers. 自分のその人生の長さを測る。 How do you measure? 運命を測るメジャーは何ですか？ How do you measure うん sugar or wheat あー by kilo? キロ。 Kilograms. 測りですね、測りとその人生のそのなんですか、測定単位、測定単位、測定単位は何か。 Measuring rod. うんうん Measuring rod. ロード、いや、いや、 So 測定単位。 how do you measure the height? どうやって高さを測りますか？ By いやいや、メジャー。 Meters. メーター、yes。and how do you measure the temperature? テンプレーチャー、温度。yes. By by centigrade, centigrade. degrees, Degrees, yes. or by Fahrenheit degrees. Then the question is how to measure How to measure? a being, human being, or animal being, or a divine being. How to measure? そう人間とか、人間とか動物とかっていうものを測る単位というのはあるんでしょうか。どうやって測るんでしょうか。 Janin is a good man. Is this sufficient to say? No. How can I say he is a good man? Because he is 6 feet high, or because he is very fat, so he is a good man? Can I say so? ジネさんが背が高いとか、体重が何キロあるとかっていうことで、ジネさんはいい人間だというふうに測ることはできません。できますか？ No. So we shall see what is the third question. What is the measuring rod, measuring unit to measure a human being, mainly, or other beings? Thank you. My brain is emptied. ああ。これ結局一番面白いことね。 I have to unlock the storehouse and bring everything. Yes. So, this afternoon, 4 o'clock? 4 o'clock. Sabiji, one question. Yes, Because tomorrow we are leaving for Gangotri, yes, and then after 2 days after we come back here. yes. So we
keep our suitcase. Surely, Then we bring only some things. yes. So then Take little things. things. Yes. And now each person, maybe two person now sharing one room. Okay. And then how should I do about the room when we are absent here? Just lock or Lock it. lock it. Yes. Lock it. And if you can carry the key, Key. you carry it only for 2 days. Okay. But don't Lose. don't Okay. lose it. Okay. Or else we have to break. Okay. だからね、荷物は自分の部屋に置いておいていいですそうですので、はい。家閉めた鍵お預けしとくとかっていう。でもね、日本の鍵みんな持ってるんでしてるんじゃない？日本の鍵してない？あ、スーツケース。いやいや、日本の鍵持ってきてない？まあ、OK。大丈夫。I can take care of. I will take care. Or you can put all the keys in My room では in one box. in box or a bag and give it to me. I そう will ですね。 give じゃなか it. ったら全部の鍵を集めて、サムジンをお預けするとか。As you like. まあそれはそれでやりましょう。大丈夫です。はい。 Give your key to me. I will give my key to you. あなたのキーをください。私のキーをあなたにあげましょう。これ多分スピリチュアルなことだと思います。 Thank you. Thank you. Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavasishyate Om Shanti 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 सद्गुरु भगवान की जय, सच्चिदानंद भगवान की जय।